A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh ziux goux mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv dienx taaih hoqc jienv Ging-Sou daaih taux camv-buonv Ging-Sou. Ih hnoi mbuo bieqc siang-buonv orqc, jiex daaih mbuo hoqc ziangx Fi^lipv^poi Sou. Ih hnoi mbuo oix bieqc daaih taux Ko^lo^si orqc. Ndau wuov naaiv buonv Ko^lo^si Sou se benx yietc buonv dongh ndau wuov longc jienv haic nyei yietc buonv Ging-Sou dongh Baulo fiev zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc. Yaac ndau wuov juangc ziangh hoc dongh ninh fiev ndau wuov E^fe^so wuov buonv sou caux Ko^lo^si aengx caux Fi^li^mon. Weic naaiv mbuo ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov doqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh mbuo orqc, dorh mbuo ih hnoi benx mbuo nyei fin-saeng aengx bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo taan jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv korv-lienh yaac tengx yie mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, caux jienv lomh nzoih ndau wuov ceng Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec ceng meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, ceng Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv oix mangc naaiv buonv Ko^lo^si Sou jiez gorn naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh longc Baulo fiev daaih nyei Ging-Sou naaiv tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Singx Lingh ganh fiev, Singx Lingh ganh porv mengh tengx dorh yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei mouz deic, Ziouv nyei za'eix dongh fiev naaiv buonv Ging-Sou. Bun yie mbuo doqc nyei mienh haih hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Lengc jeiv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo jiu tong yaac ndau wuov njaaux dorh ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh sienx nyei mienh nzuonx daaih lorz fai sienx Ziouv liuz nyei mienh muoz bun ninh mbuo wuonv faaux maaih gorn-ndoqv, ndau wuov wuonv maaih sienx fim wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, weic maiv bun baamh gen nyei lungh ndiev jaav leiz haih baeng zuqc ninh mbuo nyei maengc sienx fim haih guangc Tin-Hungh, mv baac bun ninh mbuo gunv zoux bun ninh mbuo nyei lingh wuonh gunv sienx wuonv jienv faaux weic zuqc Ging-Sou tengx dengv jienv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo nanv yaac kaux wuonv Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo jiez gorn tov laengz zingh Ziouv dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo koi Ging-Sou oc, yiem Ko^lo^si. Ko^lo^si 1 zaang 1 mingh taux 2 yiemc. Ko^lo^si 1 zaang 1 mingh taux 2 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei gorx-youz, Ti^mo^tai, fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo jiez gorn mangc naaiv buonv Ging-Sou. Ndaangc mbuo bieqc hnyouv taux naaiv buonv Ko^lo^si Sou nor, se gorngv mbuo hiuv deix taux ninh nyei mouz deic fiev, hiuv deix taux haaix dauh fiev fai haaix norm ziangh hoc fiev nor, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv camv faaux taux naaiv buonv Ging-Sou. Weic naaiv cingx daaih oix dorh mbuo mienh muoz-doic jiez gorn nduov wuov mangc deix taux naaiv deix biux mengh nyei waac, taux naaiv buonv Ging-Sou gorngv nduov wuov maaih mouz deic fiev se maaih haaix nyungc. Haaix nyungc mouz deic zoux bun Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih. Maaih buo norm mouz deic. Da'yietv se gorngv taux nduov wuov Baulo fiev naaiv buonv Ging-Sou se Singx Lingh dorh ninh fiev se weic bun doqc nyei mienh fai Ko^lo^si jiu-baang nyei mienh muoz hiuv duqv Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc zoux Tin-Hungh, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, ninh zoux sin nyei m'nqorngv se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Liuz aengx mangc mingh da'nyeic zaang da'juov yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, E^fe^so da'nyeic zaang da'juov yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh nyei fiem-fingx hnangv haaix nor yiem Yesu Giduc nyei sin nzoih nzengc? Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv gorngv hec nyei nor se Yesu se zoux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Yesu nyei sin nzoih nzengc. Tin-Hungh hnangv haaix, Giduc hnangv wuov. Tin-Hungh maaih qaqv hnangv haaix, Giduc maaih qaqv hnangv wuov. Tin-Hungh zoux Tin-Hungh, Giduc yaac zoux Tin-Hungh. Tin-Hungh gunv nzengc maanc muotc, hingh jiex mienv Saadaan. Giduc, Ziouv Yesu yaac hingh jiex mienv Saadaan gunv naaiv maanc muotc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Mienh muoz-doic, weic naaiv, naaiv se mouz deic dongh Baulo fiev naaiv zeiv fienx benx da'yietv norm mouz deic weic bun doqc nyei mienh hiuv gorngv Yesu zoux Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov norm ziangh hoc maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng daaih njaaux jiu-baang doic gorngv Yesu Giduc maiv zeiz Tin-Hungh, maiv sienx Yesu zoux Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev, Singx Lingh longc Baulo cingx daaih fiev bun jiu-baang doqc liuz naaiv zeiv fienx hiuv gorngv, o, zien-zien Yesu se zoux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo sienx Tin-Hungh. Meih sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei fai yiem meih nyei maengc? Se gorngv meih sienx Yesu zoux Tin-Hungh nor, meih oix bun Yesu gunv meih nyei maengc. Maiv zeiz kungx njoux meih hnangv. Maiv zeiz dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, qiemx zuqc Yesu tengx mbuo, mbuo tov Yesu tengx hnangv. Mv baac dongh mbuo maiv qiemx zuqc Yesu tengx nor, mbuo maiv kangv bun Yesu gunv mbuo nyei maengc, maiv kangv bun Tin-Hungh dorh, fai maiv kangv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc bieqc cuotv ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Mbuo maiv kangv bun Tin-Hungh gunv nor, bun cing mbuo sienx Tin-Hungh, maiv zeiz mbuo sienx Yesu zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Bun cing mbuo kungx sienx Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv, dongh mbuo qiemx zuqc Yesu nyei ziangh hoc mbuo longc hnangv. Mv baac dongh mbuo haaix nor maiv qiemx zuqc Yesu nyei ziangh hoc, mbuo maiv kangv bun Yesu gunv mbuo, dorh mbuo. Naaic bun cing mbuo maiv zeiz sienx gorngv Yesu se Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh mbuo mienh muoz-doic. Da'nyeic norm mouz deic se weic oix bun sienx nyei mienh hlo faaux yiem sienx fim. Yiem da'yietv zaang, Ko^lo^si da'yietv zaang 28 yiemc gorngv, Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo fin-saeng gorngv ninh longc ziex nyungc za'eix, longc nzengc ninh maaih nyei cong-mengh, longc nzengc dongh Ziouv bun ninh maaih nyei zingh nyeic weic njaaux mienh, dorh mienh, kuinx mienh, ceix mienh, bun dauh dauh dongh haiz duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se mouz deic dongh Baulo fin-saeng fiev ei jienv Singx Lingh fiev daaih weic bun sienx nyei mienh hlo faaux yiem sienx fim. Se gorngv mbuo mangc mingh taux da'nyeic zaang, yiem da'luoqc mingh taux da'cietv yaac fih hnangv gorngv. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh, caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mouz deic dongh fiev naaiv buonv Ko^lo^si se weic bun doqc nyei mienh, jiu-baang mienh haih hlo faaux yiem sienx fim hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv nzungh ndongc haaix ndo ndiangx ndongc wuov wuonv. Baulo beiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, se gorngv meih nyei sienx fim, se gorngv yie nyei sienx fim, mbuo longc hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv, mbuo njiec nzungh ndongc haaix ndo yiem Ging-Sou nyei waac nor, mbuo nyei sienx fim se ndongc wuov wuonv. Naaiv se mouz deic dongh Baulo fin-saeng oix naaiv norm jiu-baang Giduc mienh maaih gorn-ndoqv wuonv weic haaix diuc? Weic haih borngz duqv hingh jaav leiz. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yiem 2024 naaiv hnyangx, mbuo buatc taux jaav leiz mingh gormx lungh ndiev, mingh buangv lungh ndiev, maiv gunv yiem haaix norm dorngx yaac buatc. Yiem ndo wuov internet fai yiem social media nyei jauv fai yiem haaix bung ndau mbuo koi buatc njaaux jaav nyei leiz buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih caeqv duqv cuotv? Se gorngv sienx Ging-Sou nyei waac horpc maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv wuonv nor, jaav leiz nyei jauv mbuo haih dangv duqv, fai haih simv duqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei zien leiz, jaav leiz bieqc taux mbuo ganh nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, bieqc taux mbuo mangc nyei jauv, zoux bun camv dauh mienh muoz-doic dingx laaih bieqc hnyouv dorngc, sienx dorngc. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung jiex daaih yiem ih ziex hnoi yie mbuo caangh laangh, mbenc norm domh wuic caangh laangh taux naaiv deix jauv. Naaiv benx ih norm hoc-dauh dongh caux jienv caangh laangh, weic zuqc njaaux jaav leiz nyei jauv bieqc taux norm-norm jiu-baang. Maiv daan mbuo Iu-Mienh jiu-baang, Janx nyei jiu-baang yaac baac, bieqc yaac hoic camv norm jiu-baang dongh sienx Giduc nyei mienh. Weic zuqc jiu-baang doic maiv maaih gorn-ndoqv wuonv, fai zimh lorz mbuoqc horngh nyei jauv, lorz ganh nyungc waac, lorz zorc baengc nyei jauv zoux bun mienh haaix nor, guangc kuv fienx, guangc zien leiz, guangc dongh mbuo sienx nyei gorn-ndoqv dongh yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo horpc zuqc longc zien leiz, horpc zuqc lorz kuv fienx dongh bun mienh duqv njoux guangc zuiz Tin-Hungh, guangc zuiz nzaaux mbuo cing-nzengc nyei kuv fienx. Mv baac mbuo mienh lorz zorc baengc nyei jauv, lorz mbuoqc horngh nyei sic, lorz zinh nyaanh oix sienx liuz oix butv zoih. Weic naaiv zoux bun haaix nor, jiu-baang fai ganh nyei sienx fim ndortv leih go Tin-Hungh. Naaiv se mouz deic benx da'nyeic norm mouz deic dongh fiev naaiv buonv Ko^lo^si. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo hoqc hiuv naaiv buonv Ko^lo^si Sou nor, haih ceix mbuo nyei sienx fim, haih bun mbuo mbungh taux jaav leiz nyei jauv. Da'faam norm mouz deic se weic oix bun jiu-baang hiuv taux Baulo hnangv haaix nor yiem. Ninh zuqc wuonx jienv Lomaa nyei wuov loh, jiu-baang oix hiuv duqv ninh hnangv haaix nor yiem. Weic naaiv yiem Ko^lo^si da'feix zaang da'cietv mingh taux da'betv yiemc gorngv, Mbuo hnamv haic nyei gorx-youz Ti^ki^gatc oix gorngv nzengc yie nyei yietc zungv sic mbuox meih mbuo. Ninh se ziepc zuoqv fu-sux nyei mienh, yaac caux yie juangc zoux Ziouv nyei bou. Ti^ki^gatc dorh naaiv zeiv fienx mingh bun Ko^lo^si jiu-baang. Liuz ninh oix mbuox taux Baulo yiem wuov hnangv haaix. Naaiv se yietc norm mouz deic dongh fiev naaiv buonv Ko^lo^si Sou, bun mienh hiuv taux Baulo yiem wuov kuh yiem kuh nyanc nyei fai, ndongc haaix kouv, corc njien-youh nyei fai, maaih haaix nyungc cuotv, Ti^ki^gatc oix mbuox. Weic naaiv Ti^ki^gatc cingx daaih dorh naaiv zeiv fienx daaih taux Ko^lo^si jiu-baang. Naaiv se mouz deic dongh fiev naaiv buonv Ko^lo^si. Jiex mingh mbuo oix mangc taux fiev nyei mienh caux ziangh hoc. Se gorngv mbuo doqc Ko^lo^si naaiv buonv sou nor, mbuo duqv buatc gorngv Baulo, da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie, Baulo. Liuz da'nyeic gorngv, Fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh. Hnangv naaic mv maaih haaix dauh haih nzaeng gorngv ganh dauh fiev cuotv liuz Baulo, weic zuqc fienx duqv gorngv ziangx, Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv Baulo ganh fiev. Ninh fiev nyei ziangh hoc se dongh ninh zuqc wuonx jienv loh yiem Lomaa wuov zanc. Se gorngv mbuo oix mangc nor, yiem Gong-Zoh 28 zaang 30 yiemc. Yiem naaic mbuo buatc taux ninh zuqc wuonx loh, mv baac wuov norm ziangh hoc maiv zeiz hnangv mbuo bieqc hnyouv nyei ih jaax hnoi nyei loh, gorngv benx nduqc qongx mv maaih haaix nyungc, maiv zeiz. Wuov norm ziangh hoc ninh zuqc wuonx loh, eix leiz maaih baeng gunv jienv ninh, mv baac ninh haih yiem yietc norm biauv, maaih mienh daaih nziaaux mangc ninh duqv, mv baac ninh maiv haih mingh haaix. Se zuqc Lomaa baeng mangc goux jienv ninh, wuonx jienv ninh, ninh maiv haih mingh, mingh daaih daaih zunh kuv fienx. Naaic se wuonx jienv loh. Mv baac ninh haih fiev fienx weic naaiv bun taux Ko^lo^si jiu-baang. Weic naaiv ninh gorngv, ninh fiev wuov norm ziangh hoc se dongh fiev E^fe^so wuov buonv sou aengx caux Fi^li^mon, dongh wuov caamx wuov norm ziangh hoc, dongh mbuo bieqc hnyouv se yiem 60 taux 62 ndaangc Yesu Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx. Liuz naaiv zeiv fienx fiev daaih bun Ti^ki^gatc orqc. Ti^ki^gatc dorh naaiv zeiv fienx mingh bun Ko^lo^si jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc yiem Fi^li^mon da'yietv yiemc caux da'juov yiemc nor, mbuo buatc taux maaih norm dorngx yietc joux waac dongh longc jienv haic taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv taux caux Giduc Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yiem Fi^li^mon da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie, Baulo, weic Giduc Yesu zuqc wuonx jienv loh. Aengx yiem da'juov yiemc yaac fih hnangv, Mv baac weic zuqc yie hnamv meih, yie cingx daaih tov meih hnangv. Yie, Baulo, mienh gox mienh, ih zanc yaac weic Giduc Yesu zuqc wuonx jienv loh. Ih zanc yaac weic Yesu Giduc zuqc wuonx jienv loh. Naaiv deix waac bun cing gorngv ninh fiev nyei ziangh hoc, ih zanc ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh zuqc wuonx loh maiv zeiz weic ninh zoux dorngc. Ninh zuqc wuonx loh maiv zeiz ninh maaih zuiz, mv baac weic ninh zoux Giduc nyei bou, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ti^ki^gatc tengx Baulo dorh fienx mingh bun Ko^lo^si jiu-baang. Mbienx Ti^ki^gatc mingh wuov zanc se O^ne^si^matv orqc, dongh zinh ndaangc zoux nouh Baulo tengx fiev fienx bun ninh nyei ziouv Fi^li^mon wuov dauh. Ko^lo^si da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh fiev taux jiez gorn. Ninh jiez gorn nyei jauv se ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Maiv gunv ninh jiez gorn haaix nyungc, ninh ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Ninh gorngv ninh zoux gong-zoh se ei Tin-Hungh nyei eix. Maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv oix zoux, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ninh. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Dongh Tin-Hungh ginv Baulo nyei ziangh hoc se dongh ninh hnamv oix mingh hoic Giduc mienh, hnamv oix mingh daix zorqv dongh sienx Ziouv nyei mienh wuonx loh, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ziangx ninh, liuz bun ninh haaix nor? Ndorpc maaz-cie. Liuz Tin-Hungh heuc ninh, ninh ziouc yiem naaic jiez gorn zoix yungz daaih, yiem naaic jiez gorn fu-sux Tin-Hungh. Ninh cingx daaih gorngv ninh jiez gorn se weic ei Tin-Hungh nyei eix. Ninh zoux gong-zoh se benx Tin-Hungh nyei eix ginv ninh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong-zoh, fu-sux Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Zoux gong-zoh se ei Tin-Hungh nyei eix. Yietc zoux gorx-youz caux Baulo, Ti^mo^tai, aengx caux jiu-baang Ko^lo^si caux zuangx Giduc mienh benx gorx-youz naaiv yaac ei Tin-Hungh nyei eix. Liuz ninh fiev naaiv zeiv fienx yaac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv fiev. Ninh gorngv ei Tin-Hungh nyei eix bun ninh fiev, fiev fienx bun taux Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux ninh jiez gorn nyungc-nyungc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zoux fai? Fai ei mbuo nyei hnyouv zoux, ei mbuo aapv eix zoux? Se gorngv hnangv naaic, maiv haih doix, maiv haih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Baulo zoux gong-zoh, zunh kuv fienx, zoux gorx-youz, fiev Ko^lo^si naaiv buonv sou, ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Tov Ziouv korv-lienh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, bun mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Ninh maiv daan ei Tin-Hungh nyei eix hnangv. Ninh gorngv ninh ei Tin-Hungh nyei eix jiez gorn yiem tov Tin-Hungh. Ninh yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn. Ninh daux gaux Jiez gorn tov Tin-Hungh ceix en caux baengh orn bun Tin-Hungh nyei mienh yiem Ko^lo^si. Haaix dauh se Tin-Hungh nyei mienh? Tin-Hungh nyei mienh se dongh sienx Ziouv Yesu Giduc wuov deix mienh, bun ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Naaiv deix Giduc mienh yiem Ko^lo^si, Baulo fin-saeng gorngv ninh mbuo se ziepc zuoqv nyei Giduc nyei gorx-youz. Ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc nyei gorx-youz, dongh hnamv Tin-Hungh, dongh sienx yaac kaux Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic mbuo ni, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei hnamv Giduc fai? Mbuo duqv benx ziepc zuoqv nyei gorx-youz caux Ko^lo^si, caux Baulo fin-saeng mbuo fai? Mbuo duqv caux sienx Ziouv nyei mienh benx gorx-youz dongh ziepc zuoqv nyei sienx fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv mbuo doqc taux naaiv buonv Ko^lo^si Sou, mbuo buatc taux naaiv zeiv fienx se zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, dongh mbuo duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv bun mbuo souv duqv wuonv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, dongh haaix zanc mbuo hoqc fai muangx naaiv deix kuv fienx, oix bun mbuo hiuv duqv yaac sienx Yesu se zoux Tin-Hungh. Yesu se maaih qaqv, maaih hatc maaz gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Mienh muoz-doic, meih sienx fai gorngv Yesu zoux Tin-Hungh? Maiv daan naaic, yaac oix bun meih caux yie, dongh sienx Ziouv nyei mienh, sienx wuonv jienv faaux. Sienx wuonv jienv faaux. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang, bun mbuo sienx wuonv, souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic oix longc diqv dien ziangh hoc, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo nyei maengc doix jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex Ziouv Tin-Hungh, Tin-Dorngh Diex, meih biux mengh meih se benx yie mbuo Njoux Ziouv, meih yaac se yie mbuo nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv zoux ziangx Ziouv nyei gong liuz, faaux tin-dorngh, yiem Ziouv nyei yaac maengx bung zoux Tin-Hungh gunv lungh ndiev maanc muotc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, tengx dauh dauh mienh muoz, bun ninh mbuo sienx duqv horpc, sienx duqv wuonv, yaac sienx duqv henv, haih nqaeqv jienv jaav leiz, haih ngaengc jienv jaav leiz. Tov Ziouv korv-lienh dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Giduc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm laangz, Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei en caux baengh orn bun taux dauh dauh mienh muoz-doic, ei jienv yie mbuo hoqc hiuv nyei naaiv buonv Ging-Sou. Weic naaiv tov Ziouv ganh caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx dauh dauh haih maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, se meih nyei en-zingh bun nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. jienv daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en-zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuotv? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. Ziouv nzangc jaax biux mengh yie duqv buangh zuiz-nipc, maanc hungh nyei hungh heuc yie zipv yie. Fei-fuqv nyei Njoux Ziouv bun yie benx ninh nyei. Ziouv Yesu ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie. Maiv duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie. Maiv duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu ken yie jiez sin daaih. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh jiex gan taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh jiex gan taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, meih yietc liuz hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie. Maiv duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie. Maiv duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu ken yie jiez sin daaih. Tin-Hungh ken yie jiez sin daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.